Total na 150,000 o 150,000 na tilapia fingerlings ang nadistribuer kasubong aga sa piling Domingueños na may mga pagsadiring daga-asin fish pond. Gikan ang mga tilapia fingerlings sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o VFAR Bicol na ubetong masuportahan ang sektor kang pagsisira sa banwaan, bagay na pinagpapasalamat ng gayon ni Santo Domingo Mayor June Aguas. May grupo na po na identified kami, which is hindi po mga grower kang tilapias, and identified mi na po ini sa kada barangay, and bali po ini po ang group na tigatabangan mi, and we have more or less 80 plus members, and ini po sa natawan ta po tigo 1,000 na fingerlings, tilapia fingerlings dito sa Banwakan, Santo Domingo. Dugang pa niya, apwera sa dugang nahanap buhay, makakatabang man ini sa sendang mas pinahiwas na aquaculture development program. Pinabigagad ko sila na pangalaga ninda na ipailing ta po sa gobyerno, ipailing ta po sa BFAR, ipailing ta po sa Agriculture Office na ang pigataw po sa ina, pigapangalagaan. Meaning, dapat po may output. Ibig sabihin, may epekto po dapat ini sa indang pong pagkabuhay, sa indang pong pamilya, asin po sa mga Domingueños. Labi man ang pasasalamat kang alkalde sa opisina kang VFAR Bicol sa padagos na pagsuporta sa sendang mga programa, lalo na sa agrikultura. Talagang tabaga po mga Domingueños. Salamat po sa indahan. Sana po, bakul lang po yung mga tilapia fingerlings, no? Dakol po programa ng BFAR, na sana po matabangan po ang samuya pong sektor, hindi samuya po sa Banwakan, Santo Domingo. Pagsisyerto kang alkalde, padago siyang magibo ng mga lakdang na magdadara ng magagayo na pagbabago sa iyang mga kaymanwa. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.